and not just what matter for exams. นะครับในการประชุมสัมมนานะครับ2013นะครับก็จะมีแนวคิดเกี่ยวกับว่านะครับเราไม่ควรจะประเมินที่จะเป็นเนื้อหานะครับมากเกินไปนะครับเราควรจะประเมินในลักษณะอย่างอื่นด้วย And this kind of words have continued to be used by our current ministers today to try to trigger some kind of societal mindset change. So here you see again the current Minister of Education talking about focusing on what truly matters, that numbers can only capture in part of the worth of an individual. ครับมันจะมีการเปลี่ยนแนวคิดของการประเมินนะครับที่พยายามที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการประเมินที่ออกมาเป็นตัวเลขนะครับมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคุณลักษณะของนักเรียนแค่ส่วนเดียวแค่นั้นเองมันยังมีหลายส่วนที่การประเมินทั่วไปยังไปไม่ถึง So what would be implications of these words to our school students, our teachers, and our school leaders? One of the biggest problems that we are grappling with is this thing called the mindset shift. For the longest time, we have believed that our summative assessment has been the chief engine of meritocracy, which means that if you do well for the examinations, you will naturally transit into the next phase of education well. And standardization of examination is paramount. And we have believed that very well for the last 50 years. นะครับในสมัยก่อนเราเชื่อมั่นการใช้การประเมินที่เป็นแบบ summative นะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลนะครับในสมัยก่อนเราคิดว่ามันเป็นวิธีการที่ดีนะครับ So changing our assessment practices in classroom is not just a technical issue of getting our teacher to know new things about assessment. It's about changing certain value system of our schools and our society. So here, if we expect our teachers, for example, to embrace formative assessment that is not driven by examination, they have to believe in your left-hand side. So here, we talk about formative assessment. All kind of assessment should drive learning, but what kind of learning do we want to emphasize? And accordingly here, we are talking about assessment learning that's ongoing, that's lifelong, that is not just determined by the family, by the state. It is one that is owned by the students themselves. นะครับการประเมินที่พยายามจะใช้การประเมินที่เป็นแบบ formative ของสิงคโปร์เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือเราต้องเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนคุณค่าของการประเมินว่าการประเมินไม่ใช่ลักษณะของการวัดออกมาเป็นตัวเลขแต่เป็นเรื่องของการพัฒนาเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นเรื่องของการพัฒนาในตัวของคนเองไม่ใช่ข้อมูลจากรัฐบาลหรือหน่วยงานภายนอกว่านักเรียนคนนี้เป็นอย่างไรครับ So it is a difficult process to change mindset because most of our generation, our parents, our teachers, they have grown up from a different generations of education. And to help trigger these conversations about changes, the Ministry of Education have actually identified competencies that are really important in the schools today that Patrick has mentioned just now as part of the 21st century competencies or 21st century skills, and to try to de-emphasize from just academic excellence. โอเคครับเนื่องจากว่าตอนที่จะปรับเปลี่ยนการประเมินที่ย้ายจะเน้น formative assessment มากยิ่งขึ้นนี่นะครับปัญหาก็จะเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะครูคนที่ใช้การประเมินมาจากครูที่มีอายุต่างกันมี generation ต่างกันเพราะนั้นก็จะเข้าใจลักษณะการประเมินต่างกันนะครับเพราะนั้นรัฐบาลสิงคโปร์เลยกำหนดนะครับเป็นภาพที่ชัดเจนนะครับว่าในเรื่องของการประเมินเหล่านั้นควรจะประเมินอะไรนะครับอย่างเช่นก็เลยกำหนดเป็นสมรรถนะศตวรรษที่21ขึ้นมา So these competencies as represented in the framework here is not very clear in this slide, but you can see things like confidence, self-directedness, active contributions, concerned citizens. So how do we help our students to know how to become a concerned citizen, how to become a more confident person? Surely it's not just through academic excellence, but through other kinds of social emotional learnings.
ครับในสมรรถนะศตวรรษที่ 21 ของสิงคโปร์เนี่ยนะครับเราก็จะเห็น5 ตัวใช่ไหมครับเช่นการเข้าใจคนอื่นนะครับการตัดสินใจนะความสัมพันธ์กับผู้อื่น5 ตัวในลักษณะนี้เป็นคุณค่าที่สิงคโปร์กำหนดร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะต้องตามมาก็คือทำอย่างไรที่นักเรียนของสิงคโปร์จะบรรลุ5 ตัวนี้นอกเหนือจากการบรรลุเนื้อหาทางวิชาการ So again, to encourage our stakeholders, like our parents and our school leaders, our school teachers, to talk more about this mindset change, we have this thing called TLLM, officially introduced about more than 10 years ago already. And in this slogan, it tried to encapsulate the essence of the changes that we envisage will happen in the next coming years. So what are the things that we want to teach less, and what are the things that we want to learn more about? So for example, if you look at the why to teach, so the more to understand our learners, more to excite passion, more for understanding, and more for test of life. So these are big philosophical issues. How do we not try to just rush through lessons? How do we not just dispense information, so less of dispensing of information? How do we not have a life of tests? Yeah? And to reconsider more things like engaged learning, more things like formative assessment, more things like spirit of innovation, and less of standardized answers, less of memorizing for the sake of memorizing, less of drill and practice, and less one-size-fits-all instructions. ครับเพื่อให้คนที่มี stakeholder ในสิงคโปร์ที่มีความหลากหลายนะครับเข้าใจปรัชญาของการปรับเปลี่ยนแนวคิดของ formative assessment ที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นในสิงคโปร์นี่นะครับสิงคโปร์ก็เลยสร้างคำขึ้นมา teach less learn more นะครับแต่คำว่า teach less learn more คือ teach อะไรสอนอะไรใช่ไหม learn อะไรเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องทำกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นในนโยบายนี้มันไม่ใช่ในเรื่องของการแค่วัดอะไรนะผลการเรียนรู้เชิงวิชาการของนักเรียนนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการที่ครูจะต้องได้ข้อมูลนะครับสะท้อนนะครับเกี่ยวกับตัวนักเรียนนะสะท้อนเกี่ยวกับว่าครูควรจะสอนอย่างไรเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของนักเรียนและครูด้วยกันทั้งคู่ครับ So in terms of concrete policy changes that happen across all schools, these are some of the more tangible, specific initiatives that has been implemented. So there's a content reduction in all subjects for about 10 to 20%, so that reduce the amount of things that are being tested in the national examinations. The teaching hours of teachers were also significantly reduced to give them what we call white space to design and customize lessons that are more suitable for their own students in the classrooms. And across schools, we encourage what we call school-based innovations to design curriculum that best meet the interest and ability of students. And the last point that actually is also very significant is that the banding of schools by the absolute academic result was abolished. ครับจากแนวคิดของ Teach Less Learn More นะครับในสิงคโปร์ที่สไลด์ก่อนอันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นภาพ abstract นะครับสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สิงคโปร์ทำนะครับก็อย่างเช่นมีการลดเนื้อหาของแต่ละวิชาลงประมาณ 10-20% นะครับมีการลดจำนวนชั่วโมงสอนของครูลงนะครับอีกนะครับแต่ว่า